Ja sam Jurij Koch, a ja netko čitam Wurězk ze swojej knihy Zabych, či něšto, rjec. To są dopomnjenki na mój dźěćatstwa a młodzinski czas. Ja czytam odrezk a praša so, hač něbych chcył sobu do Čech. Na jednym z tych dniów, na których smidžachu se ludziom z rozcelanych lesów Rakičanskiej muny, to była fabryka w Rakičanskich lesach, w której jest amunicja produkowała za czas faszystowskiego reżimu, po takim patronie takiego a inaczego razu. Na jednym z tych dniów, na których smidžachu se ludzie z rozcelanych lesów Rakičanskiej muny drewo domoj wozyć, a siostra Jakub by za nas też furu przywiez, a ja pomagam przed naszym małym domczkom sztomy a hauze a retle zwozaczać, stej w naszej zarodce niekaki młody muž, kiż so z materią rozmawia. Potem przystąpił on ke mnie a praša so, hač něbych chcył do Čech sobu przyjąć. Do České. To nie jest daleko. Że je tam w Warnsdorfu, što je przed 2 latami jeszcze niemski kraj był, a nitki český, nidom za Fenersdorfom, że je tam jedna szula za serbskie dzieci. Tu je české knižarstvo zariadovało, Zabychu Serbam pomali, Češa sú přeco Serbam pomali, nitko, když je vojna dobyta, sú nam jeden celý gymnázium dali. Ta šula má internát z dobrej jedžu, tam my tež šokoládu krdneme. A apelzíny a šo, buchtle tež on prají. Što apelsiny sú a šokoláda viem, ale nic, što je internát. Za je to domu, on rekne, gdjež my všice bydlíme, prima ja či pravim. A što sú buchtle, so prašam, so sú to také pečené, mehké, svodké pfannkuchny, on odmoví, kiž sú ze žltej putinkovej jušku polate. Šo přinče čopve nablido, to či sliny romadže beža. Ja tam hižo jedne celé leto buchtle jem. Rozvažovania z materiu, hač do Čech hič, abo nic do Čech hič, gdzieś najmniejsza obdzień ze strymi jedziemi, 2 czopymi a jednej zimnej swojej permanentne hulci wód kludzić mo, a gdzieś w obchodach samo zaso zemf przydawają, kaj su też druzy hiżo rozprawieli, przybierają. A do rozważowania takiego razu na też cudzych a przywóznych zaprzenie. Na każdy pad by jeden z hulców precz był, a zastarany, a nauknąć by tam też nešto szkuli mógł. Sztuje rozsudne słowo, a z tym poslednie wynależności reknie chodzi so ze zážného pomiatka wiace otworzyć. Widzę jenoś jeszcze skawaria a kiszkaria Jakuba Czornaka nimo nas jedź ze skrubu, zapšenený do ryblovaného voza, na którym švun sedžo botyšky dzierży, a brrr, reknie. A pomału foru zadzierży, dokež mać w zárodce stej. Jakub ma přinarodzeną krzywą brodu, aber jose ju przy nekajke bijence zekrzywiu, koho to jeszcze zajmuje a stara, Jakub ze skrzywej brodu a hubu Materi radzi mnie do Čech hič dać. Zabychu te skawarskie, te jemol něšto prawe naukli a dalej przyszli, tym wulkim doklamu, tym zatanam. Tun czas zatem je, gdyż bych ja 2 hulcaj miał, kajż ty niszt wie hin, Czornak praj. Potom on wotešky popušči a kruva, ryblované vus zatorni a Jakub jedzie na pieskovú jamu svoje polkovač.
Najskýry je Čornak wełsy swojimaj susodomaj, kotrajž mataj tež hulcov ve samstnej starobie ze samstnym červenym argumentom radził synów na česku šulu dać, zapychući pozdějšo raz tym hulkim tym zatanam doklamu dali.